«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Охранник. Һаҡсы. Охранник Павла Грудинина. Павел Грудининдың һаҡсыһы. Охранник Павла Грудинина. Павел Грудининдың һаҡсыһы. Активист НОТ утверждает, что на него напал охранник Павла Грудинина. НОТ сәйәсәт хәрәкәте активисы белдереүенсә, уға Павел Грудининдың һаҡсыһы һөжүм иткән. Активист НОТ утверждает, что на него напал охранник Павла Грудинина. НОТ сәйәсәт хәрәкәте активисы белдереүенсә, уға Павел Грудининдың һаҡсыһы һөжүм иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».